Apakah kalian tahu, kalau MotoGP sudah ada sejak tahun 1949? Tapi namanya Federation Internationale de Motociclisme atau kita kenal FIM. GP 1949 menjadi musim pertama. Pada musim ini terdapat 5 kelas terdiri dari 125 cc, 250 cc, 350 cc, 500 cc dan sidecar 600 cc. Seri ini diadakan di sirkuit Isle of Man yang terletak di Eropa. Leslie Graham menjadi orang pertama juara dunia balap motor di kelas 500 cc. Wow, ternyata MotoGP sudah 73 tahun. Tua ya, share ke teman yang suka MotoGP.